Silonijan along Pisoso banghini atum aphan bongkrui kiphu. Nihang Rongkethe Vaichong Aklam along Jamunapar Muja, Vophong Rongker karkli mesen pen kapachun. West Karbi Anglong along aron re pen kepon akoila atruck Tumpreng along kenepdunlong. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey, non birta angton pen arju-ik tha. Borphathar Police Station angkang patumi Thele niphai sirkep arni, arni tili hini apor malom Silonijan Dhingia Bosti along Pisoso banghini atum aphan bongkrui kiphu pusi birta longdun. Kachinidun ateng ke Pisoso banghini sa biri ajo thengka chiribom ahut habit anatthu pen menmen aso chiri abongkrui nangchonham amat Pisoso banghini atum aphan tengkhenglo. Areng keso atum amen Bali Saikia arta thomkep ra hini lapen Priyanki Saikia arta nerkep pusi pangthek. Alanglitum banghini apran chepajok bor-isi nangkat longjuilo. Aphi rong an nanglesi rong asor atum pen tongsekot pen se kachelang ahem ponsi se langponlo. Laso aputhak non jong Silonijan Forest Range Ranger Pranab Teron pen methang jongjung pen keso langdamlo lapen dawai anam ta pajir tekanglo. Non banghini areng keso atum keso chelangbomlang. KAT News apherangke Anand Terang, Bokajan pen nangkelo birta. Diphu Manja kacheleng atovar Miles pho Nihang Rongkethe Vaichong Aklam along pini Thele niphai kep arni Jamunapar Muja Vophong Rongker karkli asai kep amon pon abirta KAT News Channel apherangke lapen mohor ne bang atum pen birta nangpale. Diphu Miles pho Nihang Rongkethe Vaichong Aklam along ajai mek ateng pen kedamtang Thele niphai sirkep arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM arideng pen Phu Vaichong akumlin ingpupondet aphi kurusar atum aphan kangthum karni lapen rot amei pi ta padoponsi mesen pen kecheng arni ajai mek pachunponlo. Pinpur me Vophong Rongker karkli lake ningkan pho pen arnisi ansi arkli asai padoponchot. Lasi Jamunapar Moja Vophong Rongker Committee atum pen labangso adim kachingthur amo kerengji aphan Phu Vaichong akumlin parjaponlo lapen labangso adim Vaichong Aklam pusi irlo. Piningkan pen ningkanvang sitame Phaikuni achiklo niphai throksi arni ke Vaichong arni katalon ponji aphan ta pathekpontanglo. Phu Vaichong akumlin lake Diphu Rongtheng along kedo Ejangpo Arts, Jagdish Tisso lapen ari asangho atum pensi selamponlo lapen laso along Vophong Rongker Committee ameiphu Hukleswar Bey pensi pinkhat pinlardunlo. Lapen tangka maha ke chunbang mate VDC Chairman Lawrence Ronghang pensi pajirdunlo. Anparta sorkari gaonbura Sar Sikari Tisso pen ketok Vaichong alamo kitap sitame paklangponlo. Pini Thele niphai kep arni adap apor pen kurusar atum Vophong Rongker karkli asai dengponlo. Labangso ajai mek along ongdung kethe keding lapen rat do-an atum chetongdunsi ardi pidun. Vophong Rongker ase karkli angthek mesen pusi kurusar atum do-an ta pherangke angno pachinidun. West Karbi Anglong District Dongkamukam Ingnam Raikom asaikam keparlo angkang pini Thele niphai kep arni aron re pen kephur mate kanghu akoila truck Tumpreng along kenepdunlong. Koila kanghu kepon atruck tipi chalan avepin pensi koila kepon. Koila kepon atruck number ML04C5677 pusi pangtheklo. Labangso atruck kenepdunlong ahut humpli koila kanghu atruck atum nangpachejenglo. Sitame ihum atruck aphansi Ingnam Raikom asaikhi atum nepdunlongchotlo pusi birta ripdunlong. KAT News apherangke Jason Enghi, Baithalangso pen nangkelo birta. Non malomso apor aphan dina apharman birta mo ingtonpon-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethanbomlo. Non ke pray to duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selamponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitro nola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhinamuphi puthot birta along vangthulo. National Urban Livelihood Mission, Deen Dayal Antyodaya Yojana pen There niphai 9 arni Diphu Club along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen Self Help Group tin atum aphan revolving fund tangka suri 10 akerap pipon. Labangso scheme pen kadokave Self Help Group 125 atum aphan pajirponlo. Kevangji aningkan pen ke suri 10 adim suri 25 pavat ponthusi pijo pen suri 50 pen lakh 1 an akerap piponji. Lasi hithi angkang keduk keduk kelak ara jasemet pen so-arlo atum Self Help Group kesengji dolang pulote non pen sengpon nangpo pusi mei along alohi sarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pangdak. Mei along DC Mridul Kumar Mahanta, Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Pradip Rongpi, Amarsing Tisso, Roton Teron, Jagat Sing Engti, Tarendra Brahma, Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary Mahandananda Hazarika atum pen danglok pini an kethe keding lapen Self Help Group klembangphi atum chetongdun. Diphu Manja kacheleng atovarpi Miles 5 Nihang Rongkethe Waisong Aklam adung along adolong kaselamledet ajok Diphu aroi parai kedo ongdung arat atum kesung kachechak nangrenti abirta KAT News pherangke pen birta nangpale. Pinpur me kedamtang Congress asorkar Council kachari cheng aningkan ahut selam chot pen non puta kaselamji aphan PWD asai kam pen ave kiruithu asai kedengji aphan kahumri dam avelang pusi hadak kedo arat atum pachini. Kedamtang MAC kilik ahut vote kehang aphan ke vangrenti bonsitame non haidet pen inutnat a-EM aphan ta theklonglip lang puta Nihang Rongkethe Khorsing Terang arong asor pen nangchethandun. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council kachari bom atum aphansi tovar cholangdinglo puta alanglitum KAT News apherangke kahumri dam ahut nangchethandun. Non 5 mile Nihang Rongkethe Khorsing Ronghang arong. Itum dolong thekponlonglo, laso dolong ke ko-ansi keme ma kehedo ma. Isivet adolong, isivet adolong anta akeme pu chethanthe, lasi keso ke-un-e school kedam kevang pen kechenglok atum anta gari motor kechepon un-e pen alangtum aphang pensi kachibu ponpon, alanglitum gari motor kepon-edet ajoine si lang ketihurlo pulote alangtum gari motor anta alangtum hala 5 mile along si chibikoksi alangtum akeng pensi damnangji pusi alanglitum mane chethandun. Dak la Ronghang Michorong hedi. Muthote dak nelitum kadokave don 45 ma don 50 bak doji. Nelitum anut anut asorkar ta inutnat ta nanglang ave. Lasi non la BJP sorkar asor kopi tong non nangmathaji ne. Ta batai batai ta hala Sum Ronghang ta chu adihu ta. Pine asa su repairing nangpi pusi pu. La segun ani ok la iphrong phrong heno. Ingpiklo joga nang monai bang oi, bostu piklo mesti. Kedam kevang. Nangtum laso aphuthak nangtum pilo government aphan pu ke, council aphan? Council aphan ke pudamlo, sitame kosonne nang monai ni der pilo nanglangledet. Jo alam ang. Prime Time birta abang lapu-ansi kangtonpon iklo, lang-ibom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.